Right. Bendisaqhuba ke bantu benkosi nebali lam. Sindawoni konje. Yimani ke ndikhawulezise xa ndidlala ingoma yegospel guys ndiyathacheka ndikhawulezise ndibe emotional ndikhawulezise ndibe kumoya kube kuninzi kuye leya. Now funeka ndikhawuleze ndiphinde ndiyiqokelele ingqondo yam ndizama ukucinga into yoba bendindawoni ke ngoku libali lam. Yes, ndithi ke ibe iyathathwa ke guys imoto ngolo hlobo. Ndingulowo mna ohamba ngeekawusi, andinampahla, andinantoni. Uzikhona uthi ubuyovula icase kaloku. Okay, enkosi zikhona ngondikhumbuza. Uthi omnye at police station amapolisa apholile baphola abantu bakaThixo, andinabhongo labo. Yes, but ke anyway yavulwa ke icase kuba ndandingena-choice kwafuneka ndiyivulile icase. Ecaleni kwakufuneka ndikwazi uba ndizawukwazi ukleyima izinto zam ezikleyimekayo kuloo meko. Ndithe mos mna bendingasayiphili impilo yokungabikwazi ukuba ndingabi nayo i-insurance because nje ndingulo mntu nje othandwa zizinto ezimbi zodwa ngelaa xesha. Yes, ndithi ke guys into endiyenzileyo ke apha